Kansu Gusii na boigari yagende tokolekana kuro chinkongo chonsi himene isiko yorugongo rwa Gusii gasomargo babono na gotero nimbwatomba ntujo usangamo neto kwa namange anamangana lengeta Amagenderero na boigona mangana lengetobo chenwa chiwodi cheito tware chiwodi au kwanyare egwodi gete na dispensary teyo Mario gota yo ntoko no muchando yo ningo bwente kumulekira ase woda eketoko nyagetari gete nera ase wodi dispensary gete nera ase wodi gete Mario gota yo tonyora nabante bakwimurungania omwe MC tarakora kende abantu bakwimurungania umugava na tarakora kende timatina amangana yonsi ningo wente kumulekira ikireke gitu gyonsi ase chiwodi cheito ningo bwente okirigereria anaso kunyara kwa nekyo cyo kunyara bole gokini wa anene ase chiwodi cheito gono mwanju muri gotakore birili tangana kima kanto ko libageri yabane nkomanyi wana wakondra gotubwatia gotera nsemeli mtandao nsemu ya Facebook Ndizi TV News Digital na bega nsemeli ya YouTube ya masaya gotera Ndizi TV News yo nyara okwa na kurwa kerengerere kyo na ibo ndiri yonse na bokoli toma gotera na se namba SMS wana kigima tigamwaliganyo mugani ne bweli tuko eli tunyara gosanga monera sifaida yo murigire Ndizi TV na boko manyekane na kyokorokwa anda kensemo kyokora katogosanga manga na ukwana samanga na lenge tobo chano karibu sana mbie mona sana Incengro Thomas Obare umo MCA o Bassi Boitang'Are ongo represent abantu ba Bassi Boitang'Are as a county government ya Kisii County andake Bassi Boitang'Are gotoka se bunge ya Bassi Bassi Boitang'Are gotoka ime ya Bassi ye bwatete chinsemo cheitumbe between itumbe na igale baka around yemeno andaka ase bado murigire boyo ko wani kumanya enere ntunde ntangani wasoira soborai osekuruma yokabiru murai ase amangana ngete na siasa Thomas Obare na kaberu muraibo banafunzi ase University ya Nairobi ngacha 2017 ngaboli chukura but nanyara kubwa 2022 nali nanyara kubwa iko na arabeire siasa 2017 uko politikero kyo bwa siasa wodi ibado yes ewan nkigora ndoje giya ko etomo yo ekero kwa boliti yo karenga kwa bete 2017 na renga yo kane lakini genta kanene inderence nene ya renge ese campaign ya 2017 aba Gusii ba minto babwate believe nganye tora nyoma tora isane ko nyoma tora isane ra iko 2017 ngwa lenge people so 2017 the problem en pia lenge ne ingana lenge people but ntwetete bridge yo toka tamboka 2022 kalina irananga kwa nabantu ba minto nkaba receive biane ikagera bakanga chikura mbarae for the 5 years yiga all right sante sana singe nchebiro na enda to kwa na mangana alengeta mangana yobo chenu anene ase chiwodi chito asama tokobonge go twabere toko ramangana alengeta obo chenu bwango gantwara amangana yabantu kolengo igoro ya maino abantu kuboni wase wodi yao ase ward mubeka inenere ward ya ibeno na ende ntwaro mu MC we ward inera mangana obocheno ka koleka noro oni goto igure screen ingo chire ko rose ward yao andake kenga kieka na nenkere kieke kero twaro ko murekera muna mangana lenge to obocheno egente kenne ko gara to ko le binte biga actually so kori gyo nyancha ebinte to kora talinga nature chi county to gotumia ega partnership tu aligiri na abantu bali babato goodwill yo konya abantu baito to nyare goikera abantu baita bange gento buna dental camps ne litwa shirikiana ne nyagitari yetu ya Krista Marian na ba nyagitari geta basongo banyare goikera abantu baito bali babwate shida ya maino bakire chisukuru bakire dispensary chiri within chiwodi cheito kunyara kurwali abantu abaiga tosikoli gili bulwere bwa cancer bwatwalire shida nene sana sabantu baito nageko gara twabwaterana naba MCA bande yugo Steve Arika tubwato mo MCO Masige East Michael Mutume tubwato yo West Bagaka tokachamo tokagamba nekiombe kia banyagitari ko America kiko nyara ko digelia bulwire bwa cancer cervical cancer nero kwa boniga among the leading causes yani causes of death yaba subati bulwire bwa cervical cancer lakini bulwire bwa karibu nyare ko detected mapema nyara ko rwalibu nakikiagale tukabeka chikambo echiga abantu baito bali babwate shida ya bulwire bwa yani bali bategete ko ba screened korakana basema bwato shida ya bulwire bwa cancer banyare ko enda baligereriwe andako tarasanga mange igoro jobore bwa cancer tigantora ligoro boti romo tu aroche wa kolekanta se wodi yao ana mangana lengeta maina gone producer ane kara to beka roboti ruwa maina kara to kuligeria mange alengete goro yobo chenu nia yetu ya kukuja hapa siku ya leo ni kutibu wagonjwa, kuona shida ya wagonjwa
wenye wako katika hii kijiji cha Kiong'ong'i. Ingine ni kuangalia shida zao, kuona wako na shida gani za meno, na tunatibu kung'oa leo bure. Tugwate medical camp, a dental camp in collaboration na Franciscan Sisters of Christ Marian. Wachete kuligereria abantu baitu bari babwate shida ya maino tororenga mbanyare gokonywa. Gati ya biria bikoirero kobao kwa mechando ya maino na mone birengo bya inse byobochenu bwemenu okoria mono ebintu bibwate sukari nyinge amone sigara ase mwanya bantasa biru kwerenda. Chinsa chia mambia banyagitari before bachake gasi banyara gokora training baeresa abantu baitu na kwatakere maintain hygiene yabo ya maino, what is required of them, and babaeresa lending nkiye koleta marorega ya maino. Ento kende gya kabere noko encourage abantu baitu banyara gokora regular checkups either ya maino ya cancer bolwire bondo bwensi. It is very healthy to do regular checkups chia bolwire bondo bwensi buranyare when you have the time and the resources. Ukienda kazi, before uende kazi, piga mswaki. Kabla ulale, jaribu kupiga mswaki, sababu wale wadudu wanafanya kazi sana usiku wakati umelala. Sababu wa mchana munaongea, muna kula, bakteria hawana nafasi ya kufanya kazi. Lakini ukienda kulala, umetulia mdomo, so wanafanya kazi. Na pia jinsi ya kupiga mswaki, unafaa kupiga mswaki vizuri, meno zote unafaa kuosha. Na si ya kawaida unapiga mswaki ni kama unapigana na meno. You have to do up down or in a circular manner. Omo MCA Thomas Obare nigarure ira yo kwegerera ime bunge ya Kisii emiroberiera akini obocheru nechinyagitari me ward ya Bassi Boitang'Are nechi ward chinde. Basically, I've raised complaints in the assembly many a times. Ase Gusii ngima Bassi Boitang'Are bwate dispensary yamo operational dispensary ya Rusinga. Igara yaro tore se school because dispensary takere kobaga ngoenda ndemboroki teranyara koba completed since 2013. Ogosaba kwa nego chia serikali ya county nelinga tonyare kobeka resources in this financial year tonyare go complete stalled projects. Even before to chaka project endionsi, it will be of importance to call each project chia chagetu na ande chiri chiranyare gokonya abantu baito kuna ntenkorera sana nyagitari ito ya Kiong'ong'i enyare kobekerwa funds nyagitari ito ya Rusinga ne ndenere kegamere na Obare, the same as Nyama dispensary nero inyare ko uplifted tumekera abantu baito baba Bassi Boitang'Are. Ko reporter ya Ndizi TV korwa ensemo ya Kiong'ong'i gutuka ime bunge ya Bassi elietariane Ndemo Steven. Korre bono mwanchu muligire bono roboti ruwa na samangana lingeta maino somo MCA buri tukore toko sangamana kurase ward yae atobere tokorra mono amangana aka korekana nase ward ye ama andakene ward mubekene ne ward ye bino nasiki mwe mugire getambukero inwe asoko nyara kolengerere na kubeka sobime amangana lingeta obochenu asi ward chibere Ndega kogara tu take initiative eyo no eno mugabana igornale nge Citizen TV abateba nga bese development injiranyara ku national government but in as much as cha development ranyara ku national government to karambia to take personal initiative to nyare ko ligi few friends bali bara tokonye wikera abantu baito igo kendi yonsi kelio ko reme ward ye no wose ward ende yonsi ese bunge ya ese jimbo ya Gusii ne linga no mo MCO yo go so muraibu enseme yo onyare go take personal initiative yo koligia abantu barakonya abantu bae wose bande basoire makome buko yabo koligia funds chikonya abantu babo yakora no mu governor ka tokore me county ya Kisii yotebire na gendo ngiyo giakorirwe ase county ya Kisii lakini twara chi ward chine mugende tokore binte baga bande bakwebwe na kina kieko nyarekana ward gete eri mukirike tambuko gete konyaro kine bune ward ya Bassi Boitang'Are mwanchu murigiro twarina ebintu ne binge bigokorekana ro anda ketima itina okubwata noko kwanyara aba MC abande basoire ime na ande twarana ward chinde bantambara gendoro tietera ko bore ipolio
ase kibasi Boitang'are. Ekobwatia basani kyobwate. Eke basani egentekene munanje giankonyera ase Boitang'are na aba dental camps echi na basani. Obosani obega twagachire na bakogera tubachire chisukuru. Kuna last week mbaenda eskuli ete ya Nyaguku bakaenda na training asa abana on oral dental hygiene. Kuruoro bakaruoro bakaena na ebitabu gochia sabana balia banyore tubabwate problem enene mambi no bakari bado koena na uniforms gochia sabana bali batabwate uniforms abana basani berure nga tiotokonye baiga batari kwenyara ase society yeito igorende tari na namangana bo chinu bo kogendete kumurikira se ward ya bintu bingo anto kumurikira ya ito kurigerikere sector ali esto konyara togendete kokanya chibesa rende buno mugabana tebete chiche koru Nairobi mwete supplementary budget yebona timaiti na gwikira boniga ebitango na makumwari gantu gwetera so gutwe budget nkeke gose ntwete chi supplementary budget eye ko wanjira serikali county government ya Kisii enyare gochaka gutumia chibesa chiri serikali ndio sto gutumia tara ko budgeting owete supplementary budget twete so that serikali county enyare go konyora means cha gutumia chibesa none se mangane chibasari yare within the supplementary budget Yoto kagirtenga una tuwete supplementary budget ande kaba approved na control of budget ntonyare ko in the next 1 or 2 weeks ntonyare ko na chief home je basari abana baito ba apply basari ba guchi basari again to kende na realized gese mangana ye supplementary ne ringa intubuna ba MCA in as much as abantu agotaka go crucify ngantora akora kende omo MCA natakeire onyancho minto ayewe powers nanda ayewe resources chiko nyara korani ward because there iga omo MCA nintebu nkore kende gionsi mpaka nkanye geta se budget nande budget une tweteti nebwate issues chinyinge because ebinte binge tweteti se budget yega mbinyare te koba bigo chenjuko eyera against richiko lia management ye county government gati bintu rotuna na mweteti une supplementary budget nande bikiri gali bigachenjuko gati ya bintu kivi and what do you think ebinte bya betebi okorwa moncholi no bokora tu bogenderete bokora bali warenga serikali eri bada of sambaro bale within serikali yega yo mugabana rati bagenderete bokora bali warenga oro kwanyoranga chiward cheito chiward nchiro ikitabwati para no neyemo as supplementary budget yiga lakini kare tuwete tuwatete ngakere ward at least nyore 3 million for roads lakini kare ogocha egento kerikia beta uploaded kwanyoranga chiward chinde out of the 45 wards ejireme ya Kisii county 21 of them njibwati bena a single kilometer ye para egina kyakogara onyancha togo sukuma aba MCA ba wende ko ward development fund kere ward yetenenere onye kere ward ge ko 50 million tomanyenga Boitang'Are yanyora 50 million ibeno yanyora 50 million enyare go budget priority areas kiri abantu ba Boitang'Are bategete talinga twamwega abosongo nga Boitang'Are bategete sine edaraja sagete na Boitang'Are bategete para lakini ndiso konyoranga to ward development fund nebe buya sana Boitang'Are barabwa banyene beyamuliere because ekinege kwa tu aite devolution onyancho minto article 174 ye katiba ya Kenya egotebanga one of the objects ya devolution is that there should be equitable sharing of national and county resources lakini akana konyorange ward yemo ya 16 million yasa chipara e ward yende bwata zero then there is no equity as a sharing ya resources che county ekina kekara ndubuna ba MCA nandengo nyawebele tole gabana ito aba MCA ward development fund even what do you think account getera o se ward gete ekoywe ni bonse ekona ne ward gete anda kengorigeri bale batena population ira static ward enganiga yebwa tanto banganiga chwe chiwente ko ndo resource wente ko wachinga niga nke kikorigeri kwa pakonya na ke ward gete nebekere chwe nyinge na benga buna chize national government ekere ko bwatoka bate allocation ochi as a county ase county ite abosongo tinkagere tinga ichikondiro ro gose kenengero baligereri eri yani obokora gete bokeigo ngaye nongo support ro se nyarebe se ngo kolore gento gete
ekio tari kero kitwachore to What do you think ni budget ye gochi kubwato gochesi ward korengana murengo kyore? Eye iga twe supplementary ye ne orogati science inchiro chiorogati nga bari barenga asagete nabo ba okorwe bintu ekitari kero kiagereta devolution yagacha devolution yache te kero mwananchi aba represented as serikali na kiakora tokoteba nga noina serikali CDF kere constituency nyore CDF na kiakora na babunge babwate sei lakini akara konyoro mo MCR helpless ngatabwati kiti akonyara ko control gosanya ari ko manage within a ward yae etoko helpless eso kuri na ba MCA ba ko ba re-elected onyancho minto it's a very small number yendo ko ba MCA ba ko re-elected abake ne ringa bantu baito mbara manyanga mo MCA tabwati powers chokoreta development omo MCA abwate powers choko oversight lakini wate oversight gavana ekoreta Amagenderero egavana yo kora makoso okubuli ngae neri goso orate ngae tolibia ai tolibia ekora biko Amagendo bintire konda se ward yao biara irua sangao igo kumini ngo MCA asirwa magoko lakini toise konyora ward development fund onyanja tigango tenga will have more development ekoenda mashinani asinge jobono ene gavana okumubuli risu ali kore metenga risu ali namubuli ndirigo chikonga affect lakini rero to yakobuli gavana kendigionsi to kujaka matainga gavana nga yambubi because we know bwana wise kubuli gavana about this thing na Boitang'Are magenda se Boitang'Are magenda se ward yabo kware bono mo MCA iru egasi lakini akasibwa magoko asinge jibando mo maitinga mo MCA tabugati resources chokora Amagenderero se ward Amagenderero yago korune gavana no ene chipara ogote unga karupara giti karu chipara chitekero koru kwana na chipara oise ko gasana gavana nero tekere gochikora tagochikora ebare te korosu so tuise konyora gento ko ward development fund noro no ina ba MCA babo songo bagata unge basibiro imenu bagokwana ekina kio keragere tonyora na Amagenderero asichi county cheito andake umwe MCA na ndengani kumanya ase ward iri yanya ne unatonye kumurekera mangana renge tobo chenu ugana bego n'ibintu bida na Amagenderero nkonyora ikinya getari zi dispensary okonyora na nchibu ati bintu bisaine ai uno umwe MCA ngatambo kioko ira konyara kwane kina abantu barase ward yango konya kabale anokurosa mangana renge tobo chenu sinya getari wono mune ward ya Boitang'Are ukwanira mangana ina akwanire ko rumayega ward ya Boitang'Are tugwathenya getari yemo ekokore gasi dispensary yemo egosaba abantu 30,000 na liya kada kwanda chiward chinde kwanyore chibwate cya gitari dispensary ose 8 ose 10 inki ekogera Boitang'Are etabwate chi dispensary ne linga twarorekanire previously mo musiore ngoro arekante ko question gavana chinya gitari chito cha Boitang'Are chikaba stalled tubwate nya gitari yange isano kitari kokora gasi actually chia cha gitu chi foundation tubwate nya gitari for instance onyancha ngwaka ne watchman korenda equipments chi county nya gitari yete ali obara na raise question yes assembly na bole tie diswali ya assembly moisonde onta gete ko reasons as to why bubase Boitang'Are tutabwati chinya gitari why bubase Boitang'Are in as much as to gwaka na tax etabwati dispensary chisa inole chiward chinde ubwate dispensary ya moyo dispensary ya meko saba bantu 30,000 eyo karogorigeri kisheria it is not supposed to be the case chinya gitari chia chagetu from 2013 onyanja chinya gitari chi stall chinya gitari kabeko foundation ekaerao chinya gitari ya kiamisio kabeko foundation ekakubiroro kiongo kabeko foundation ekakubiroro ndobwate maternity wing rusinga ekabeko foundation ekakireroro ndobwate liyo bara dispensary ina hote ebwate mpaka equipment chi county lakini county taratoma banya gitari ororo because tebwate stima na boli swali and I expecting in the next 2 weeks mwaziri bwe bochenu na to amachibu waya abantu babase Boitang'Are bataragajuru chinyagitari all right munchumo ligero bono gotento gosanga no musibo godi ya Bassi Boitang'Are onyo kubwate ngwana kubuli kondo wensi gochia sare enamba ya SMS nere ngo cyanda so mujumba se biro bitere bitambe gona kunyara kubuli kirioraga ni kumubuli anegoro ya mangana renge Amagenderero ane ase wodi ya Bassi Boitang'Are ana sense moyobo chenu mono nero to kumurekera ase Margo
Margoba ya bona sembuli ya Facebook baiko tumori bodi ya uso jumbe ndeyonse jumbe nyenge ane asomo MC bodi tukuli ya rero mogani bodi tuko ansembuli ya YouTube baiko na botera buna Ndizi TV News runyaro gusanga amonitwe ase Margoba ya bona omo MC bodi ya Bassi Boitang'Are nimaete na Amagenderero mango kan tugikirania kundi kurukwa gasoeta bisi no nyechi basanchira bwato kugochia ase chiwodi au ngikeri kwa korikira boni agateba rero iga na ariko soke track record yane igento na korasa abantu babas Boitang'Are neke tuagi discuss na advance already na nyari koira banyagitari ba maino almost to 4 stations na barengeri obara baenda Kyongonge baenda Nyaguku barenge Rusinga bakurigeria abantu baita maino bari babwate problem tuanyari ko twara umuroberi bwo koreta basayamo na twarete tournament in December ya the 1st of January yo mupira tuanyari ko nacha koreta team bali every party ya wodi ya Boitang'Are tukareta basabegamo gushiriki umupira na ndo tukaba award na ndo tukaendere ko banacha tuanyari ko ikabantu baitange enu abantu baito base problems chire ngonyara turiko baikange igento kende una abana babanyarwanda chisikuruga bari batari konyara stoko nyara ke ngo baikera tore na konyara go partner torengana ke abana bakwende school. For instance, there is a case I'm following up on Nyanja where umumurara ngirito university in 2020 Masinde Muliro, but up to date mwana itanya taraenda school na alige mobunge ngagamba nere we will try and see na kimwano yako ende school. There are regions chitakuwa testima but this nge stima talie gasio mu MCA na alige mujumbe ngamweleza ngamwupdate hopefully and I think a weekend ino akare na aligereri na kitoko chinseme chikonyora chistima ekina kigenteka na abantu babitangari banchorete handake ekero kwaligeretio matanto barabwate mechande menge goetania mangana ya maino atarabwate mechande menge goetani korengo buroirobo nakyo konyara wekerani okugani kwa abantu bare batari kwenyara tubata batakano tubata baraka tubata bakabanta bago tubare kenyoro magaria omuntu tamote yanda akache korengo maino andake muntu tabwati maino nakyo muntu buna yagwisana kana bukoribwa egenteke no mwemisi ago choleru we have key basics orosie para orosie bitacho lakini ndo watero mwate bitachi ne chibarechi tokoro osyo nyumugaba ndawe sakoro so buna gavana atebete gavana igoro natebete nga intubune county government ntora akora kende gionsi gekorenga ebinte bigatakire gukora naseki resources inchiraru Nairobi once resources chiachire chiri chikorosie mangana ebitacho chikorosie mangana chipara we hope nga the county government will factor in ebinte bibe of priority again take ne people neto banyete ne mangane basari because kero muntu bone ne basari yakuburi tokagertenga in the next 2 weeks chi basari chigo cha abantu ba apply ntoye bali befitting banyore chi basari eyo na kuburi buna inki ekoroche kereto karega ntika abantu bachikorigerwa mangana ya maino gati ebintu binde andake nanda abantu bali bamete no nenchara batari korikende ogaup titigandigeria mangana regete eri na gotebi abaiga bako rwalia maino these are friends abasani bali berurenga intwege ntotoranyare gukora na udokorogereria abantu bawo bali babwate shida ya maino baligereriwe so it is not like ngane priority nanyebegete ne ringana ki asebinte winya korigereri ingikeria tokire give out what kwa okay all right asante sana mwajuna ntanda gusanga ngo nimati bari batumira ujumbe cyabo kana nseme ya Facebook ndo ujumbe cyagurega gucyando gucetera asebiro bitaliye bitambe nebiro byana byonsi nigo bigendrete komnyoka rero iga yare koba na obochori ngo korekana bona ndase ntundende nago cyoro murayo muya urocha nto Bassi Boitang'Are mbako cyo no mwemsio and what do you think imbate imaninga na bagonchora asengencho abantu mbale informed abantu mbamanyete nga no entora nyara wikaranye ibintu biri twa promiseti egente kanega taranyara wikaranye ibintu biri neringa ntora haye gubesa osebesa nchira cha county cyo gukora ibintu biri twa promiseti so kende geo gya chenchiri apart from 1 or 2 things bine na watebi egente kanengeringa ntoranyora resources cyo gukora amagenderero twa promiseti ebante barachaka go judge ekari kwa iru resources chiri go resources chiri cyakire
wakore 1-2 lakini wao ni wako bajaj on nothing on nothing alright asinga njibiro bikunya kumyoka go mushimiwa ntagatanda kora kunne igoro ya mangana yo bachenu na kimo bagate mirobelyo nkina ndo pona tocho koro chibosuke ga mangana lenge to bachenu amangana screening no roberta se wodi yao ndimiro birense cha korekana na ndenda kira korekana ntobwate program ya twateba ya donors korwa US Texas abanyagitari abaiga they are using modern technology to screen cancer ene program tuaira pa constituency ntobwate program ye no wate abanyagitari yeto yebeno asebo basi tuanyeira kugushirikiana ba MC babo basi tukanyeira nyamache level 4 because muna Boitang'Are ntobwa na kwa rest ntobwa tinya facility eranya ko hold abanyagitari aba abo machoge tukanyeira kenyenya igente kanene togusaba abantu baito bari babwate baro goodwill batagete ko screening mbaba se ko minding angai anya ibeno kerange ndo joko bori ngo sembo itangalo ko rusengai oende ibeno be screened onya nyamache kerange oende nyamache be screened onya kenyenya kerange genda kenyenya obe screened because toise ko detect oburwire bwa cancer mapema buru na boko rwari na ande boko abanyagitari aba ya ofire bako rwari free ekina kigente kana kigale tokateba toirira abantu baito service ya screening alright komenta mangana yo bachenu ime ya Boitang'Are na ko eresire egente kenende to suma ne completion is nyagitari chikwamete nyagitari ito ya rusinga maternity nyagitari ito ya kiamisiori nyagitari ito ya kyongongi nyagitari ya keigamere ne nyagitari ya riobara chinyare ko completed so that abantu baito banyore services chobo chenu ange ewan andake for how long ingakingana kia mangana ya yokolingoria oburire bwa cancer bora chikokolekana se wodi umanye gukora umurubiri ego chokolekana from for the 3 days ibeno ya chakre Bassi go chakra 22nd ndero chakra ndero mpaka over the weekend na bo machoge it's also running currently so boli babwate uwezo na bakonyara kwendororo bakora screening alright igo monchu muri ono koigura mangana yo kolenga murarengete cancer na ubono bagendete okora na boigo gumurubulio chakire bene no ganda chiwodi chinde gono gendre anase wodi ya Bassi Boitang'Are go na abantu basame kone kuna ngweso okyo ochio olengwe akero umuntu arengera umbosa andako amario gombosa kireganto you're doing it for free alright umonchu and the technology bagutumia teli invasive timetina ko kwane keseke Gusii teli invasive ne area pumps mia e technology ganere more friendly kubwa ye bagutumia currently okay igono monchu muligire nganere yo nero yarenge nganene semargoba yabone keroto abasangire igo timatina inchiko mwali bagari yabana senge inchibiro no byajide kambwatanga jide kaisano chio kasumurubuli iga senge inchito chikumurikira anda mangana renge tobo cheno ngagina nto murangalia kwa na mange ase mangana arenge tamagendro ye wodi amo na yanda mange timatina ngana kyura kwane yo mweryo anasa mangana renge tobo chento chikukora semargoba yabone igoro ya mangana obachanu nabonda betinkwa na mange lakini njenta katoko saba abantu ba minto bonsi pi Gusii Kisii County ya beta moto bwate si asengane gatobwate buna ba MCA yoko batetea tonyo konyo resources mashinani egente kenne pionyo gutageta mu MCA ganyare go kora anyare kwagachira ne pareria bugo anyare ko bekere getacho nekero mu MCA yuru chinguru ne chibesa cyo gokorega siyo aba MCA ngo saba bari ba World Development Fund without World Development Fund in the next 5 years na banda ya danga ngo akorda kasinde lakini teso ko World Development Fund na boko bajaji tinga ngo ete chibasinga niga ngi gwa korda lakini tokore tikende lakini woniga today as it is omo MCA ko bajaji don nothing usokori lyo mo MCA currently na babu ikeno mo senator egasi ya no ko oversight lakini bantu baito mamaite people are demanding for development from us on MCA the only way to run development nekero mo MCA iru World Development Fund alright gatia obodi ndo cha atomirwa sense meeting aso obodi ya berato toiga ko bodi yo na andake oyakoro kwa Mary ntobwate cancer chiri chingao aiga mo koligeria cervical cancer aso muntu bwate cancer ndo tatika cervical cancer ndo breast cancer amona cancer chinde ere na kimogo kora edone twanyorete mostly koligeria cervical cancer but we are liaising na barabo because mbate to install even the equipment within the county hopefully
in the next screening abaiga bande babwate breast cancer and other types of cancer manyala ko screened igas bono screening mo kora ni cervical cancer yok majorly is cervical cancer na no ba kunyora mo marioga bwo everything is there for free obe ko program yoko chaka ko marioga and then it runs the entire course. All right. Asante sana kubono liboria ondo tina kwereni kubono na boni bakora cervical cancer kolengana noli banyo to chokora amangana yo igale ngeto suno muntu wato umanyigoro ya cervical cancer kole ndemero belimbaga ndetse kubeka ase go chikoleta bara chikoligeria mangana cancer chinde Mujumuligire bono nkuwa kiramye muno naso gusanga mano into semargoba ya bono nigo twatwale ngambo yarenge nyenge sa ane naso kumanyu muligereria igoro ya mangana renge tubure bwa cancer nabo no bonde ase wodi ya Bassi Boitang'Are mbye muno mwishimiwa asokeri bagari yaona gusanga mano into semargoba ya bono nukana kwa nabuna engane nene yekiro muligereria uri abatengerete kurusi asante sana mujumuligire bono ase mura ya bono nganchire nyakro musumali gabo mase ya mangana majana raitwa sangira sobwamo no mwishimiwa we wodi ya Bassi Boitang'Are twasangira mone Margo ya bona samangana renge tobo chenu bono imata wose milia mange na kwa manyira mange tigatumira nenga kende ime Ndizi TV letena ni chinkuru Vincent Onyancha.